Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon kudrah dan iradah Allah, geutanyoe ka trok bak malam nyang ke-10 Ramadhan. Ha, ka lheueh tanyoe seumayang tarawih dari malam phon hingga trok malam 10, nyang bandum nyoe talakée bak Allah beugeuteurimong ibadat geutanyoe. Kemudian rahmat dan sejahtera selalu geukirém kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe saboh hadis nyang diriwayat oleh Ibnu Abbas. Oleh Ibnu Abbas geupeugah, "Anna Jibrila alaihi salam jaa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Sesungguh malaikat Jibril geujak bak Rasulullah. Lalu watée trok bak Nabi, faqala, geukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, inna Rabba yaqra'uka salam." Sesungguh Allah geupeuék saleuem keu gata, hai Muhammad. Ka geubaca saleuem keu gata, hai Muhammad. Wa huwa yaqul, sedangkan Allah, watée lheueh peuék saleuem nyoe, Allah geukheun. Peue geukheun lé Allah? "Ma li araka maghmuman hazinan." Pakon, geukheun lé Tuhan, lôn kalon gata, hai Muhammad, gata dalam duka cita, dalam keuadaan gundah. Nabi teuduek teumeunong-meunong, teutahe-tahe dalam susah. Padahai wa huwa a'lamu bihi. Hana peue jak tanyong nyan lé Allah pakon teumeunong-meunong, memang Allah cit ka leubeh awai geuteupeue. Pakon Nabi teumeunong-meunong, nyoe geupura tanyong mantong. Nyang keuh geujak Jibril bak Nabi, Allah geujak tanyong pakon gata tahe-tahe Muhammad dalam keuadaan gundah-gundah dan dalam keuadaan susah. Memang Allah leubeh meungeutahui. Ha, susah-susah tanyoe, seunang tanyoe, bandum geuteupeue lé Tuhan. Maka geupura tanyong mantong. Lalu watée tanyong meunan, faqala, geujaweueb oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hai Jibril, jeuet teumeunong-meunong ulôn, jeuet keu gundah ulôn, wa qad tala tafakkuri, ka panyang that," kheun Nabi, "lôn pike-pike bak urusan umat ulôn." Rupanya Nabi seulalu dalam teuingat keu geutanyoe, keu umat. Ha, lam ka treb lôn pike-pike urusan umat ulôn, urusan pajan, yaumal qiyamah, teungoh bak uroe kiamat. Nyoe keuh susah Nabi. Nyan hana meukeuriban geutanyoe bak uroe kiamat, rupanya Nabi di donya kon tahe-tahe Nabi. Nyoe keuh treb that lôn pike, pakriban urusan ulôn teungoh bak uroe kiamat umat ulôn. Lalu geukheun oleh Jibril, "Hai Muhammad, sunggoh gata susah peue urusan ureuëng kafé ataupun urusan ureuëng Islam? Teuntang peue gata susah keu umat teungoh uroe kiamat? Peue umat nyang kafé ataupun peue keu umat nyang Islam? Hai kafé kiban teungoh uroe kiamat, ataupun ureuëng Islam nyoe kiban ikhlas mandum uroe kiamat? Keu toe nyang susah gata Muhammad?" Qala, geuseuôt lé Nabi, "Ya Jibril, la. Kon susah ulôn keu ahli kafé, dan kon susah ulôn keu ahli Islam. Ma peue cit nyang susah, tapi susah ulôn fi amri ahli la ilaha illallah. Bak ahli ureuëng meuratéb-meuratéb inoe di bumoe donya nyoe singoh pakriban gobnyan. Pakriban geujok keuleubihan singoh lé Allah singoh bak uroe kiamat. Jadi malam nyoe dalam keuleubihan meuratéb. Malam baroe dalam keuleubihan kulhu. Nah, ka lheueh malam roh kulhu, nah, tiga takheun pakriban keuleubihan, dua go, 1000 go, nyoe malam nyoe dalam keuleubihan meuratéb. Nabi gundah gobnyan, nyoe pakriban umat lôn nyang sunggoh-sunggoh meuratéb inoe donya, pakriban deungon uroe akhirat. Kon keu ahli Islam. Teuntée meunyoe ka meuratéb leubeh bak ureuëng Islam. Nah, meunyoe ka meuratéb. Lalu, watée geukheun pakriban teungoh umat gobnyan ureuëng meuratéb-meuratéb, geucok uléh Jibril bak jaroe Nabi Muhammad, beudôh Muhammad meunan inoe. Geumat bak jaroe Nabi lé Jibril, hatta aqamahu, sehingga geupeudong di ateueh maqbarah dari Bani Salamah. Nah, geupeudong bak maqbarah bak Bani Salamah, bak kuburan awak Bani Salamah, geuba Nabi keunan. Óh trok keunan geudong binéh kubu, fadaraba bijanahihil aiman ala qabri maitin. Lalu óh lheueh geudong geuseupot teuk ngon sayeuep malaikat ateueh saboh kubu. Ya, bak saboh kubu di sinan geuseupot ngon kubu, ngon sayeuep malaikat, geukheun óh lheueh geuseupot nyan, "Qum, beudôh gata, biiznillah, deungon idin Allah, deungon iradah Allah." Óh ban geuyue beudôh rupanya geuteubiet sidroe ureuëng lam kubu nyan. Ya, faqama rajulun, lalu geuteubiet sidroe ureuëng lam kubu nyan, mubyadhal wajhi, nyang putéh muka. Putéh muka meublak-blak keudeh, wa huwa ban geuteubiet geukheun, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alhamdulillahi rabbil alamin." Nyan, na takalon Muhammad. Ureuëng sunggoh-sunggoh meuratéb i donya. Nyan, na takalon. Nyoe langsong geupeuleumah lé Jibril, ureuëng sunggoh meuratéb, rupanya ban geuteubiet lam kubu muka putéh meublak-blak keudeh. Di sampéng putéh geumeuratéb, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alhamdulillahi rabbil alamin." Lalu óh lheueh geuteubiet, faqala lahu Jibril, lalu geukheun lé Jibril, "Ud, gisa teuma gata lam uruek." Fa'ada kama kana, geulôb teuma lam uruek, tutôp teuma kubu lagée thon. Óh lheueh nyan, oleh Nabi, oleh Jibril, geujak bak saboh kubu teuk. Ya, summa daraba bi janahihil aisar ala qabri maitin. Óh lheueh geuseupot lé Jibril ngon sayeuep wie. Ya, rupanya kubu ureuëng nyang gét ngon sayeuep uneuen geuseupot. Kubu ureuëng nyang brok ngon sayeuep wie geuseupot lé malaikat. Tanda brok. Óh ban geuseupot ngon sayeuep wie, lalu geukheun, "Qum biiznillah." Teubiet kah lam kubu deungon idin Allah. Lalu watée keu nyan yakhruju, teubiet sidroe ureuëng agam. Muka jih nyang itam, aneuëk dua mata meukeulabée keudeh. Muka itam lagée bungong kanot, dua aneuëk mata meukeulabée keudeh. Wa huwa yaqul, watée teubiet jikheun, "Wa hasratah, aduhai rugoe that lôn nyan. Bak masa lam donya lalée that lôn. Wa hasratah, wa wandamah, aluhai meunyeusal that lôn bak masa lam donya roh jih hana lé ibadat." Maka óh lheueh peuleumah ata itam nyan, lalu geukheun lé Jibril bak ureuëng itam nyan, "Ud, keumbali teuma kah lam uruek," fa'ada kama kana. Lôb teuma lam uruek, tutôp teuma uruek lagée thot teuma. Óh lheueh nyan, watée nyan geukheun lé Jibril, "Hai Muhammad, lagée nyoe kheueh ureuëng akan geubangkét singoh bak uroe kiamat, lagée hai jih bak watée maté." Kiban ha jih watée maté? Maté lam gét, watée geubangkét gét. Maté lam brok, watée geubangkét brok. Ha, ban geutot lam kubu cit ka itam, rupanya 'an geubangkét teungoh itam. Ha, ureuëng meuratéb unong putéh, 'an geubangkét teungoh putéh. Lagée nyoe keuh hai Muhammad. Ha, geubangkét teungoh pakriban bak uroe tamaté. Ha, meunyoe maté dalam gét, geubangkét dalam gét, meunyoe maté dalam brok, geubangkét dalam brok. Ha, berarti nyoe Nabi nyang susah bunoe keuneuk teupeue padum na keuleubihan ureuëng meuratéb. Ka geupeuleumah langsong lé Jibril. Nya, na takalon Muhammad, keuleubihan ureuëng meuratéb, muka putéh, lam kubu, 'an geubangkét uroe kiamat teungoh. Nya, ureuëng nyang han tem nyan ureuëng brok-brok, muka itam, 'an geubangkét uroe kiamat teungoh. Watée nyan Nabi ka teunang até, nyoe ka teunang keu Nabi. Até lôn, masalah keuleubihan umat-umat lôn nyang sunggoh-sunggoh meuratéb. Maka teungoh ngon tameuratéb tanyoe leubeh-leubeh buleuen Ramadhan, talakée beumeunan teungoh geubri lé Allah, mulai lam kubu phon beuputéh muka hingga trok teungoh uroe kiamat. Keumudian, keuleubihan tarawéh di malam nyoe, malam nyang keu-10 Ramadhan. Ha, ureuëng nyang tarawéh malam keu-10, geubri raseuki uleh Allah keu gobnyan dua boh gét. Gét di donya, gét di akhirat. Ha, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ha, nyoe ureuëng tarawéh malam nyoe. Keumudian malam teungoh, malam keu-11, ureuëng tarawéh malam keu-11, nyan teungoh akan geuteubiet gobnyan bak donya. Deungon arti wafeuet gobnyan ataupun meuninggai gobnyan teungoh, peureuséh lagée uroe nyang geulahé nibak pruet mak gobnyan. Meukeusud jih, ubé na desya-desya ubit geusampôh mandum lé Allah Taala ngon keuleubihan malam teungoh, tarawéh malam 11. Keumudian seudeukah ikhlas teungoh malam baroe beujumlah 2.308.500 rupiah. 2.308.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum.